ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. Созани хубен тинҷен число 4 июли соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон аст ки баъри шумо пешкаш мекунем навора бо диққат то охир тамошо кунем бачаҳои азиз. барои реклама хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp рӯй кунен, реклама карда фурӯшта мегузорем бачаҳои азиз. 8-10 дона хонаҳоро ҷобаҷо карда монтаж кардем, пешкаштон мекунем, бо диққат тамошо кунем. Хонаҳое ки маъқултон мешава, аввал навора хушрӯ тамошо кунед дӯстон. Сабр карда хушрӯ адресҳоша гӯш кунен, навора тамошо кунен. хонаҳоро бинен кадом ҳолат ки ҷода чӣ хелай чанд сумай, баъд рақамҳои соҳибмулкда метавонен занг занед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метаҳем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз думии канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Тоҷикистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кулоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Тоҷикистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Тоҷикистон мебарад. азиз, аз думии канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат срочно боротона занг дада рой кунем бародар азиз. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ. духонага квартира. нарх 310 000. доми 3 этажа хона дар якум этаж қарор дорад. нигоҳ кунед. дарунӣ район, об свет доимӣ ҳай. масъалаи мактаб, садик, масҷид мега аз хона то ҳаминора масофаи роҳ 10 метр, яъне ки 10 минута роҳа ташкил метиҳад. аз хона то мактаб масҷиди садика мега 10 минут роҳ ҳастай. алиш намешава. хонамон мега пеши налог ҳукумат ва аделда қарор дорад. қариби бозорай, яъне ки дар сентр, дар райони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ румида қарор доштааст. хонара бинен кадом ҳолат, кадом состоянӣ қарор дорад. ремонтҳо беҳтарин ремонт барои зиндагӣ кардан таппа тайёракай қисмати вана ва ҳоҷатхонааш якҷо будааст. хоб нархша мега ки 310 та мегем, боз савдои соз мекунемша. 310 000 аз номи сомонаи Саудо ТВ занг занед, иншоалло бо арзонтон мекунам. навори ма дар лайкора бимонен, дар канали ма подписатся кунен. боз як канал дига дорем ба номи Саудо ТВ. ин канале ки тамошо кесен Саудо ТВ 01, главниш Саудо ТВ номер 1. хит кардина бачо. хоб яъне ки дар рафти тамошои навор видеора хушрӯ бинен, адресҳоро гӯш кунен, рақамҳои соҳибмулка мегузорем, баъдан дӯстон занг бизанен. як-ду шахсият навори пешина комментария карданд ки бародар хонаҳоро адрес метен, баъзе хонаҳоро мерем, адрес мақсад дурӯғай, баъзеш мега шумо дар навор мегӯед ки хона об дорад, свет дорад, не ки мерем ай пеш мебинем об надорад. дӯстони азиз, мардуми ютуб, вақте ки соҳибмулк мода равон кардан бигӯянд ки хонамон свет об дорад, яъне ки гунаҳгор мо нестем бародар азиз, ва ё мода адрес метиҳанд, мо ҳар як хонара рафта аз пеш дида наметавонем. худотон занг занен, аниқ кунед худтон. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, қалъаи Ҳисор. масоҳати замин 5 сотиха ташкил метиҳад. нарх бошад 220 000 ташкил метиҳад. инами ҳолат, инами ҷа қарор дорад. нигоҳ кунед, ҷои обода 220 000. ова бинен, ова об свет дорад. аз хона то шаҳри Ҳисор 5 километр роҳ масофа дорад. навеси 10 ба 10 дорад ва ду сарой дорад. мактаб, магазин, масҷиди панҷвақта, масҷиди калони, ҷумъахона, ду аптека ва бумгоҳи тиббӣ ҳамаш наздик мега.
برای معلوماتی بیشتر رقم‌های دستی یا اینکه رقم‌های واتساپ میگذاریم از نام کانال ما میتونین زنگ بزنین. 220,000 سومانی خدا خواهد با ارزانتون میکنه. زمین خرا میجاین نگاه کننده 500 تیخه های 220 میگه، یعنی که آدمایی که احتیاج به زمینو دارن زنگ زنن بگیرینش. دوستان عزیز، باز زمینی فروشی روان کردن که در شهر حصار در شاهنبری. دو زمین میگه مساحتی 8 سوتیقی داره. دو زمین 16 سوتیق مساحت. نرخ 330,000 سوم. دو زمین دروی دو حجت. بر به بر. 4 طرف محکم. ابسویت داره. مکتب، مگزین، اپتیکا، مسجد نزدیکی. ساختمانی نوتمام داره. کتلوان یکم اتاج پورا منالی، خب منالیتی پایان و منالیتی بلوش پوشاندگی با کرپیچی پخته. ساختمان درازیش باشه میگه 12 متر، پهنایش 8 متر و بلندی 3.30 متر. با خانه ها جدا کدگی نیست. تلگرات که نکردیم میکنیم. مساحت عمومی دو زمین باشه 8 سوتیخه، 16 سوتیخ حجت، سرتیفیکات اجازت ساختمان، چک همش خلاص هسته. اینا اوش زنگ زنین 330,000 از نومی کانال ما. خانه نزدی حولگی روان کردن. دوستان عزیز نگاه کننده ناحیه رودکی، جماعتی چهارتپه، کوچه جامی، 250,000 نرخ. رقم های واتساپ گذاشته میشه از نومی کانال ما زنگ بزنین. و نه حاجت خانه درون دای، مکتب، متبون، مسجد نزدیکی 200 متر راه مسافت داره. قرار تخ پاسپورت داره. نرخ خانه 250,000. نگاه کنیم بچه‌ها، این خیلی نرخو رد که میغلطه. فکر میکنیم که کدومیتون زنگ بزنین آشتان شود. نگاه کنین 250,000 سومانی 3 سوتیخه و دو خانگه کدگی. اوش سویتش کم بود نداره. آدمایی که از ناحیه رودکی خانه نزدی حولگی ارزان خواهش کردن، اینا مرحمت همین شخصیت در زنگ بزنین بخرینش. از ما نوار کردن بچه‌ها، از شما لایک گذاشتن، پدیلیتسا، پادپیساتسا و دستگیری کردن از ما ان شاء الله نوارای جالب خانه های ارزان نوار کردن بچه عزیز. خداتان درشی با زنگ زنین پرسین. و دوستان باز کوارتیره فروشی قبول کردم که یک حجره کوارتیره در دوم اتاژ 25 کوادرات متر ناحیه شاه منصوری شهر دوشنبه در قرار داره برادر عزیز. 330,000 سوم نرخی کوارتیره. واتساپ شان اخیرش 16 15 از نومی ما زنگ بزنید. خانه در 7 کیلومتر دوم اتاژ. دام باشد دامی 4 اتاژه های جای آبادی. میتونین تلفن کنین باز مسئله کنین نشاتی نرخش 25 کوادرات. فکر میکنم کمه. خیلی با خودتون معلوماتی پرشه بگیرین. چیزی که قبول میکنیم روی میکنن ما باید همون خیلی اعلان کرده رکلام گذاری بکنیم بچه عزیز. از پیش خدمان خانه ها را نمیتونیم که همین خانه را 330 گفت ما 230,000 مانم کو، چون که صاحب ملکا چیزی میگن همون را نوار میکنیم بچه ها. کوارتیره فروشی هسته که یک کامناتا کوارتیره 4 اتاژ مساحتی 30 کوادرات متر در گیپروزم شهر دوشنبه
як ҳуҷрага 4 этаж, доми 5 этажа ҳай, дом панелни открити лес цинса. Назди Гарадок ремонти миёна беҳуда занг назанен. Нархи квартирамон 330,000 сомонияй. 30 квадрат будааст, 4 этаж, доми 5 этажа, як хонага. Худотон метонен боз маълумоти пураша бигирин. хонаҳо арзонанд, қиматанд, фикротона дар таги комментария баён кунен. фикр мекунем ки хонаи беҳтаринай. нархи соз 330,000. одамое ки аз гипразем зиёдтар занг мезаден, хона хоҳиш мекарден, ина ба дили пир занг биза бара бигириш. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира масоҳати 24 квадрата бародар азиз. 4 этаж, ноҳияи Шоҳмансур, шаҳри Душанбе. 270,000 сомон нархаш. хона дар километри 7-май Шоҳмансур, доми терминали пешина. ҷойгир аст лави роҳ. хона бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. хона дорои техпаспорт. доми новостройка срочный 270,000 сум. нигоҳ кунен, 270,000 бо чизи чорааш савдои соз карда мешавад. маълумоти пураша телефон кунед бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира дар 2 этаж, 24 квадрата, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе. 251,000 сомонӣ. якум Советский, пеши бозори ҷалҷами Пештарада қарор дорад. хонаҳо ремонтҳои зур, беҳтарин ремонтҳо, 251,000, 24 квадратни метр. ва дӯстони азиз, ирӯза навор ба ҳамин қа хонаҳо ҷамъбаст шид. чизе ки роим кардан, хоҳиш карден, ёфтам, ҳамаша навортон кардам. ҳамин як дона лайка аз мо боло набинем бачо, чунки мо навор мекунем 2 соат, 3 соат, 4 соат вақт сарф мекунем барои як видео. яке ҳастае шахсиятое ки ҳамин навора тамошо мекунам, лекин ҳамин як лайка намечоқа. ҳамин қашта одама камтар зиқ мешавам. ҳамин хотир дастгира фуромӯш накунед бача. зинда бошед.